Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, zibá ehón Bangladecór ziyólhánar mazé asé, zibáre ehón Koksbazar adalotor mazé tuillé. Hás gorí ibár hálot dekíle kulur Ruáingga beggún guzori hañdé. Añára dua goríyum Allah zeno añárár amire muhútoromoré hálas gorí di, zoldittú zoldi Arkanor zominor mazé abar zaiyóre koumor ham goríbolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Arkan Arsa Azazi TV News ottu fura Ruáingga koum yagúnore istakbal gorá zar. Aziya 21 tarík, bicibbar, August 8 mac, 2025. Kessú añára Arkan Ruáingga Salvation Army tazkara onorár muúntu añárár Arkan Arsa Azazi TV News ottu onoráre kessú information ókkol zanai dibolla sair. Mor báiyain, 25 August fura Ruáingga koumottú beggúnottú demand gorón zoruri. Ar zoruri de zoruri, eén zoruri zibá añára amire muhtaram Arkan Ruáingga Salvation Army General zibá Háfez Abu Ammar Jununi, onorá beggúne sinor, Ruáingga koum bedom accíl de thaimor modé dec nosínilam de eén thaimor modé, otór nosínilam de eén thaimor modé, decór meçi hondilla kimot de yián nosínonor zoriya 1982 dóra añáráre kafer ókkole zulúm gorí goríyore e foijjonto añáráre 2025 foijjonto aníyore añáráre eddúror modé ailló. E terrorist zalem ókkole Borma Miyolai government iín loiyóre ziín tará añáráre 969 party tuillé yádaré añáráre eddúrot foijjonto dukkót modé aníyore laásottú besáhara, decsára, oinno oinno decór modé zai zai añára Ruáingga koum ókkolottún ziyól ókkol háça foré mojburir modé bazi giyé goi. Mor báiyain, e 969 e terrorist iín uçír baade foijjonto añáráre arekkán arekkán decór modé, bibinno decór modé añára Ruáingga koum ókkolore dec ókkolottú zura ókkol badde onorá dekór. Malaysia asé de Malaysia, Amerika asé de Amerika, Australia asé de Australia, Saudi Arab asé de Saudi Arab, Canada asé de Canada. Hás gorí Ruáinggar kemor modé yó bicí manúic ókkol, 10 lak foijjonto Ruáingga ókkol asé. Beggúnottú united boniyóre ei uggúa gasór sara, uggúa zendilla gasór sara, uggúa dana lagaibáttu sara fúçe. E sara íba fúçe de góror family 10 zon táile 10 zone uggúa zodi íbattú gula dóri 10 zone borak gorí há. Onoráttu hotá mor báiyain buzá foribó. Yá yó Arkan Ruáingga Salvation Army ibáye añára hodún meçi hondilla kimot de, nizor otór hondilla kimot de, áñçiddi zaga yián hondilla kimot de, héen ekkán nosínilam de thaimor modé e terrorist, e Miyolai iíne añára Ruáingga koumoré kuráre zendilla háñsale Ruáingga zafaire zendilla laké, añára Ruáingga zati iínoré yó e Arkanor zobinor modé héndilla gorí laikkíl de hodún añára Ruáingga. Aziya Arkan Ruáingga Salvation Army ye mehénnot gorónor zoriya fura duniyaiye 360 dec asé de iíne Ruáingga hodún, iín hodún mozlum Ruáingga de yián. Aziya taráttu dec táki baade hoddúr e terrorist zalem, hoddúr nafalok, hoddúr Indiyar, hoddúr bador monan endilla héndilla hoddúr Mog ókkol mili añára Ruáingga koum ókkolore zulum gorí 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 decóttu lastik baáir gorí diyé mor báiyain. Aziya héen añára Ruáingga decótta ói baade yó aziya tará faijje kélla hoilé, tará Buddhist dormo manonor zoriya faijje. Aziya añára ahéri zomanar nobi Hozorot Muhámmod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot de hétolla añárar ítara dini zone mili ki goijjé? Decóttu zulum goríyore añára decóttu arekkán decór mazé zaiyóre otón loiyóre dec yíanor gulami goríyore táka foré mor báiyain. Yuhúd nasara ókkolor rifujir bát añárattu háa foré. Toi hotá hoilé híkka bicí zaibo aziya báiyain. Aziya 25 Agost, 25 Agost aite moóttu sairgán din asé. Añára fottí Ruáingga koumottú 25 Agost yíanoré hámaka din yíanor ki gorá foribó? Falon gorá foribó. Falon goríyum de thík asé. Zibá Arakan Rohingya Salvation Army zibá asé, íba gorónor bútottu dinoré ki goríbo? Falon goríbo. Añára zetará bibínno decór modé así, hítara bibínno decór modé beggúnun 2000 táki, 3000 táki, beggúnottú united boniyóre hé decór sórkare zodi goittó no de óile, nizor rumor modé benarore táki añárattú din íba ki gorá foribó? Falon gorá foribó. Íba añára no, añárar ziín fuain asé, fuaindóre, nizor bibiyaindóre, beggúnore añárattú ekká zedin 25 Agost buli hoiyóre asé, hé 25 Agost yíanor zodi añára no gorí de óile, añárar fuainde, añárar nati futi, añárar nati futi cúti íne ki no zanibó? 25 Agostor din yíanore ki din de yían ítara no zanibó. Átolla añárattú fottí zonottú 25 Agost din yíanore beggúnottú dari marir dáte uñri dóre de híngori ki gorá foribó? Añárattú din yíanore falon gorá foribó. Hás gorí falon goríyum de thík asé, zibá añárar amine muhtorom, añárattú demand or modé hoó foribó de, zibá añárar amine muhtorom, zibá Abu Ammar Hafizullah Jununi, zibá asé, íbare añárattú mutti saá yíanore ki gorá foribó? Añárattú demand or modé tulí dóra foribó. Mor báiyain, aziya añí Arakan ARSA Azadi TV News or torfóttu onora Ruáingga koum beggúnore e hotágan buzáito saidde, aziya eggúa dekór onora Arkanor zominor modé hondilla gorí meénnot goijjé de, ze meénnot gorónor zoriya hon hon bagi, hon hon ei, hon hon Samma, hon farat de, hon zilat de, hon thanat de, yián onora sini farot. Arakan Rohingya Salvation Army maronor zoriya. Bador bonor bador bon, naikkon sori naikkon sori, gundumor gundum, onora beggún Bangla bibinno news or modé, Jumla TV ókkolor modé, añára Mondu Arakan, Arakan Daily News or modé onora beggún lekí, Facebook page or modé onora post ókkol forit fariba. Arakan Rohingya Salvation Army meénnot gorónor zoriya tarattú átiyar félai arekkán decór modé zura forer. Mor báiyain, hás gorí onorattú bidai sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.